Hai le guai, Pasian hehpihna tawh tuni-in ah NAD Zomi kipawlna panin ah Sabbath School kal khatin khatvei US gam hih nisuahna lam nai, nitak nai 8 le lang pan nai 9 le lang kikal minit 60 sung i neih hun khatvei kipan kik thei manin ah a masa penpen i biak Topa min phat masa hang. Tuni ni siate ka vekun kong kim theih loh hangin ah Pasian hehpihna tawh cidam lo hi lo in ah Pasian nasepna buai tek cih manlah tek ahih manin ah siang kim zo lo hi zaw a, ahi hangin ah tuni-in a thu a kimin kigen veve ding ahih manin ah tua lungdamna thu gen hang ei. In ah sia teng zong dam hi taka, hong kihel teng zong dam, hong kihel lo teng zong a dam veve hi ei. In ah online panin ah ngente te a ding panin ah na etna mun uh leh na thangahna munte uh hong gelh le uh cin, tua khit ciangin ah a haksat kei leh share na na meksak le uh cin, leitung thu khawng i share sang hih Pasian thu share le hang a mawkna, keima kammal a mawkna in kileh kik lo a ci Topa in ah, na hih sunga kigen thupha khempeuh nang le na innkuanpih sungah tungsak ding hi. Tua pen lawphuai mahmah, deihhuai mahmah, gospel paina hi ci-a siapa Khai na gen det mah bangin ah a haksa het lo, sum la bei thua het lo, lei i tha i kho la luang peuhmah lo a gospel kipai thei hi in ah tua nong kihel ciat ding uh. In ah tuni in ah i thusinnate, thunungta, Pasian thunungta, Paul i laigelhte Peter nangawnin haksa hi a ci hi mawk ahih teh, in ah a gente zong Topa in ah pilna cimna hong piak nading, na ngaih uh ciangin zong presupposition ci-in ah na theihsa pen uh tawh na ngaih uh ciangin ah a kigen pen a man hi ta leh a man lo a peuh zong na kiza thei veve. Tua hi ciangin a manin Topa in hong hilh theih nading, Topa in lungsim siangtho hong piak nading mah tawh in ah Dr. Dal Mang tawh kipatna thu ngen ni in ah, tua khit ciangin ah i thusin dingte paito ni mate. Le thu ngen ni le. Inn a tawh kim kong biak uh vanglian Topa, tuni in ah nong piak na tapa i hong itna le hong kipiakkhiatnate sin ding ka hih manun, mihing ken a Topa ban lo hi. Nangman kote hong ompih inla, a za ngaite hong Topa a zak bek hi loin hong kipiakkhiatpa nuntak ziate zilin Topa leitung a dingin ah mite telsiam a nangma kiang puak thei ka hih nading uh pilsinna nong suahsak ding ka hunte kong ki-ap uh hi. Amen. Ka vanzatna khempeuh Topa hong piaksak inla, ka gen ding hawm dingte zong ka khuakte hong zatsak inla Topa, ka genkhiat uh nangma deih bang ta in nang lenkhiat hi dingin nang sepsak a ngai khempeuh tawh Topa nong ompih ding ka Topa Jesu min suang kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei sia. Hi in ah tuni i thusin ding pen sinna lina hi in ah, kiniamkhiatna tawh kipumkhatna cih thulu hi. A thulu pah phot pen lungngai le hang, a nih a thu deihhuai lua mahmah thu, thu nih hi in ah, a nih in ah gen leng zong a nuam, ahi hang i cin ciang a haksa khia mahmah thu nih na na hi sese hi. Tua tegel kop lian hi. Kiniamkhiat cih pen ei area lo mun ah bel kiniamkhiat baih mahmah in, ahi hang ei area hong tung le ei siamna mun hong tung le pen mi nupite an huan nangawn mate, an huante, mehuante neng nangawn zaw a kiphatsakpih theih. Amau area i thihkhak nak le a kiphatsak vive, a kihisak vive, i siamna mun tek mate hong kisukha le bel phek a kici lian. Hi in ah kiniamkhiatna cih pen in koici ciang huam ding a, tua tawh dap a kipumkhatna i neih theih nading cih ahi hi. Tua hi ciangin ah a thupi pen ah i sin nop pen bel hi. Topa Pasian i hong piak mate kiniamkhiatna, tua thu a limtakin a sin nuam hi hi. Tuni i sin ding i Lai Siangtho kammal pen Philippi a lian 2 a neu 2, ZSV panin ah hong sim ning. Ka lungdamna a kicin nadingin na ngaihsutna uh lung kituaksak unla, a kibang itna nei-in lungsim kihual le tupna kibangin om un. I simkhiat Lai Siangtho i zak bangin ah i tankim ciat theih dingin ah i biak Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kilemna, kipumkhatna cih pen tha hi ci-in ah Mangte i zong, Kawlte i zong in paunak a tuamtuam ah na na om hi. Hi mah hi. Kipumkhat le hang nupa kilungtuak mate, khuakhat in zo lo cih i Zo paunak ah zong om in, tua kilungtuahna pen na khat mahmah hi. i pawlpi sungah kilungtuak hi lehang i pawlpi nasepna hat mahmah dinga, ahi hangin ah a tua lian dawimangpa nak tel lua ahih manin ah i lung kituah loh nadinga thu a tuamtuam hong vaihawm kekkek se in ah i pawlpi sungah zong i kilungtuah ding a hoih a kisa tek, pawlpi mite in zong hoihsa, siate in zong hoihsa, upate in zong hoihsa napi in a hun ciang tua kisem zo mahmah lo hi. Bang hang hi ding hiam mate? Hi in hih tengah i theihna pen kilungtuahna pen a hoih ahih lam i theih hangin ah i sepna tawh a kibang na hi lo hi ci. A gennopna ah i theih bek tawh na man lo, i sep ding hong kul hi. Tua hi in ah hih kilungtuah nadinga i sep theih lak pan bang teng om ding hiam? Mihing in i sep theih mah hiam? In Paul in ah ama laikhakna Philippi in ah a khakna ah na lungsim uh kikhatsak un la mate, kitutuak un ci-in ah na na gelh hi. Tua pen ah sawlna ahih manin ah koici ciang en sem thei ding hiam? In hih tengah i thusinna sungah Topa Jesu nuntakna panin ah bang sin thei ding hiam cih hong lak masa. Tua hi ciangah Lai Siangtho sung i et ciang Topa Jesu i nuntakna pen in tua kiniamkhiatna pen a hilh bek hi lo in ah amah ngiatin sem in ah ama nunzia en a i cin theih ding na na hi. Ne Win in ah nga pio talu lo, nga lo talu ma lo ne, ka cih bangin sem un la, ka hih bangin hih kei un cih dan hi lo in ah Topa Jesu in amah ngiatin ah la hilh ei, la sem ei, a tel theih nadinga a nungzuite khen ngawn a pah a sil pah lian Topa na hi in ah. Tua hi ciangin ah tua bang Topa khat tung panin bang sin thei ding i hiam? Hi in ah i kithutuah loh nadinga bangin na sem hiam? Vantungah i et teh a kim a pam teng a hoih lua mahmah lak panin ah dawimangpa in ah kiphatsakna na na sin mawk ai ve, lamdang peuhmah. Tun ei bel i kim i pam pen kiphatsak ding vive kihilhna mun tua lakah kikhangkhia hi in ah i kiphatsak le pen ahi ding tawh kibang zaw ci ni. A dawimangpa in ah vantungah tua kiphatsakna ama i kim le pam pen mawhna om kikeuh lo pana kiphatsakna na na ngah. Tua mah banga i nu i pa masate gel ahi Adam Eva te zong Pasian tawh kibang nuam hi zo zen uh. Tua kiphatsakna ang nei to uh. Ci-a kipan i et teh tu dong ciang mah i nuntakna sungah ei mahmah in zaw kinei lua na na hi thei. Pawlpi sungah tua ang om. Tua hi ciangin ah i kipumkhat nading hong nawngkaisak pha mahmah pen kiphatsakna hi ci-in ah hih tengah kikawk hi. Tua ahih manin ah pawlpi kiphatsak theih, kipumkhat theih nading hong nawngkaisak tua pen koici danin kihemkhia dinga Topa Jesu nuntakna bang cing thei ding hiam cih thu, thuthukte a banbanin ah sin ni in ah, a masa penin ah Sunday ni sinna Sia Mangbawi tawh sin ding hi hang. Sia Mangbawi, hun pia ni. Ai le, lungdam mahmah ngei. Sunday ni sinna Philippi pawlpi sungah kilem lohna hong omna thu hi in ah, Philippi a lian 2 a neu 1 pan 3 sungah Lai Siangtho mun bulphuh ding pawlkhat hong pia hi. In ah, a Lai Siangtho hong sim nawn kei ning in, hih teng munah Paul in Philippi pawlpite a lungdam kohna thu le a itna thu a gen khit ciangin ah bang gen beh lai hiam cih leh, huaihamna lungsim le kiselhnatna lungsim na na nei kei un la, kiniamkhiatna tawh na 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 sem un cih thu khat hong pulak kiau hi. Philippi pawlpi pen Paul i phuh pawlpi ahih manin ah kilem lohna hong om tak ciangin ah Paul i lungsim a laitang hong na mahmah in ah Philippi pawlpite adingin a lungkham mahmah hi. Philippi pawlpite kilem lohna hong kipatna a bulpi pen bel huaihamna, kiselhnatna lungsim a neihnate uh, tu tak ciangin ah kihazatna, amaute sungah hih banga buaina hong om tak ciangin ah Paul in vei lua mahmah ahih manin laikhak hi. In hih teng munah Greek kammal in ah bel eritheia ci-in, ahi zongin ah Mikang lai tawh a letkhiat uh teh ei ai tuama minphatna deihna, ahih kei leh lah ei bek kikhual nopna, ahih kei leh ei bek i hoih nading, ei bek i minthan nading, ei bek i gualzawh nading bek mungtup luatna ci ahi zongin ah a tuamtuam in ah hong letkhia uh hi. Hih kammal pen Philippi a lian 1 a neu 17na sungah zong Paul in ah na na zang khin in ah, in hih Philippi pawlpi sungah buaina pen Tu laitakin ah ei tapidawte hun sung, tu khang hun sungah zong hih buaina mah pen a om hamtang hi lel hi. In bang hang hiam cih leh buaina khat peuhpeuh hong om tak ciangin ah huaihamna, kihazatna, min deih luatna cihte tawh pen pawlpi sungah hih thute hangin a kitok nawi nuam mahmah hi. Tua hi in James a lian 3 a neu 16na sungah kihazatna le angsung khualna a omna munah buaina le siatna tuamtuam in zom hi ci-in ah na na pulak hi. In tua ahih cianga khat veivei ciang Pasian in hong zat dan pen kibang lo. Mi pawlkhat la lamah, pawlkhat thugenna lamah, pawlkhat piakkhiatna, Pasian hong zatna kibang lo ahih manin ah Pasian hong zatna dandan tek tungah lungkim lehang buaina om lo ding kim lai pen en Pasian hong zatna banah mi Pasian in a zat dante en zong eng to sawnsawn in ah ei talent lopipi khawnga i buai luat tak ciangin ah hazatna hong om thei in pawlpi sungah min deih luatna hangin ah pawlpi pen nawngkai thei mahmah hi. Tua hi in Galati a lian 5 a neu 20 sungah bang gen hiam cih leh ci le sa i mawhna, ci le sa i gamtatna, nungzuihna pen milim biakna, kibumna cihte zong a tuamtuam hong gualsuk diudeu in ah huaihamna, ki-enna, hazatna ci-in ah hong gualsuk diudeu hi. In bang le bang le ute naute i pawlpi sungah hih dan buaina a omna pen bang hang hiam cih leh dena Paul in a gen mah bangin ah kiniamkhiatna na na om lo. Ei a ding bek, ei nuntakna, ei mai, ei min ding bek khual luatna hangin ah buaina piang hi na ci hi. In Galati lian 5 a neu 26na sungah khat le khat kiphatsak nopna lungsim nei kei ni, kiphinphin kihehsak kei ni, kihaza kei ni ci-in ah na na gen hi. Tua ahih ciangah pawlpi sungah zong khat veivei ciangin ah panmun ahih kei leh lah za cih dan khat pen kilunggulh giugiau kha thei pian hi. In Khristian pawlpi a tamzaw en lehang a dinmun uh a kilat hun pen bang hun a kilang hiam cih leh kiteel kuan teh pawlpi kha tawh kidim maw kidim lo cih kilang pha deuh se hi. Kiteel kuan hong nai ta, tua hun tak teh hong hi lingliang, hong hi lunglung pian hi. Tua ahih manin ah Paul in hihte pen bang le bang le kiniamkhiatna bulphuh in na na kalsuan zaw un ci-in ah na na gen a. In hih teng khempeuh a zatui a dam nading pen bang hiam cih leh nambat khatna ah Khrist sungah tha la ding. Khrist tungah kinga lehang i pawlpi a buai lo ding na na hi hi. Nihna ah itna tawh kalsuan ding, itna tawh kiphungvuh ding. Johan a lian 15 a neu 12na sungah na pulak a, khat le khat ki-it ding, Topa in ei teng it mah bang khat le khat ki-it ding. Thumna ah Kha Siangtho tawh kilawmtatna nei ding. Kha tawh kidim ding i cih ciangin ah kha nam nih om a, Kha Siangtho le kha nin om hi. Ei kidimpih ding pen Kha Siangtho hi zaw hi. Kha Siangtho tawh kidimin Kha Siangtho tawh kilawmtatna nei leng buaina om lo ding hi. Lina ah hehpihna, lainatna i neih ding thupi mahmah hi. In hih pen a thupi mahmahna mun khat ah tapidaw nuntakna sungah khat le khat i veina thuakna, lungsim gimnate pen i kipuakpih mahmah ding thupi hi. Ngana ah hehpihna, Luka lian 6 a neu 36na zong na pulak in ah pawlpi mi khat le khat pen i kihehpihna, kideidanna om se lo a, hih khuate, tua behte, tua kampaute cih dan om se lo a, hehpihna i kineih kim ding pen thupi mahmah hi. Tua leh buaina om lo ding. Gukna ah i lungsim ngaihsutna kizawi tawn ding in ah itna khat nei ding, lungsim kikhat a na semkhawm ding, mungtup kibangsak ding. I mungtup a kibat nak leh i sepdan a kibat loh hang kipumkhatna om thei hi. Bang hiam cih leh i mungtup pen Topa Jesu Khrist hong pai baih nadingin ah lungdamna thu puak ding i mungtup ahih manin, tua dingin na sem lehang i sepdan kibang kei ven cin, a hiang kipumkhatna om ding hi. In hih Sunday ni lesson tungtawnin ah i et ciangin ah pawlpi sungah buaina hong om khit tak ciangin ah a dam theih nading ci-a i lesson siapan nam guk hong gualh hi. Natna khat peuhpeuh pen a pian man kidal khol lehang a hoih pen ahih manin, i buai nungsangah hih bang thute tawh i dam nading i kithoih sangin ah, i buai loh nadingin ah kiniamkhiatna nei lehang i pawlpi buai lo ding hi. Tua ahih manin zatui i kinungnuh sangin ah, zatui a nuh kul lo dingin kiniamkhiatna, khat le khat ki-itna, Khrist lungsim pai-a khat le khat kipanpih in kihuaisiam diamdiam lehang i pawlpi pen a nuam mahmah ding hi. In a tawpna ah bang le bang le i pawlpi pen minam tuamtuam, khua tuamtuam, pau tuamtuam a kikaihkhopna, lungsim tuamtuam kikaihkhopna ahih manin kei cih lungsim i neih luat a leh kilemna om lo ding a, Khrist lungsim i pai ding thupi mahmah hi. Mimal kim i biakpa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Lungdam ei sia. In ah ken tu in ah i comments pawlkhat hong sim pah ning in ah, tua khit ciangin ah a maban pai lai ni maw. In ah masa penpen in ah comments tu laitak live hong en 64, tawm vet lo maw, 64. Tenin Kawl hun ah a tam penpen 60 ciang hong kahto in ah, tun ei a 64 tak pha in ah, hong hawmsak zong 63 in ah, tu laitak 63 hi in ah, a hawm pen 36, kilum let lian maw. In ah a en bang 36 bang hi zaw ding in ah, a kihawmkhia pen 63 bang hi zong hoih zaw lai maw. In ah a en teng peuhmah in ah hehpihna tawh, a haksapi ahih kei leh na na share sak un la, Pasian kammal a mawkna ciah kik ngei lo, guak ciah kik ngei het lo ding, thupha tawh ciah kik ding, na inn uah thupha hong puak kik lengleng ding ahih manin ah, tua thupha na et kawm in ah na mekmek mai le uh cin mun 10 bang na mek uh zong phamawh vet lo. Ko a ding bang bei tuam peuhmah lo ding ahih ciangin ah mate. In ah 64 hong kahto in ah, tua lakah a masa penpen a mai gual ah ci se ni in ah, Nu Lian Kok in ah amen ci lian ei. In ah tua ahih ciangin ah amah pen tuni Sabbath School lap le a mai gual a nawl pen a tu pen siate gei a tu pen lian hi. Lungdam hang ei. In ah a dang amen a ci pen KP Kampui cihte, GH Khai cihte, Don Nu cihte, Piang Lian cihte, Mangpi mate, Sia Mangpi ci ding hi a, Dai Za Mang maw, tuate in ah tua ci in ah, tua khit ciang Noah Ngaih Pau in ah tuni hong lut thei lungdam ei, lungdam ei maw, Topan pastor teng hong makaihsak den inla, Topa thupha tampi hong piaksak o maw Topa ci, thungetna hi ei. Topa in ah nang zong tua bang lian in ah thupha hong pia hen o, lungdam ei. Ciang Boi in ah, Cing Boi in ah, hello siate, siate tawh hun pha hong ngah khawm kik thei Topa tungah lungdam hang ei ci in ah, ngah khawmsak kik thei Topa tung lungdam hang ei ci in ah gelgel ei he. Hi mah ei, thu hi bang a hun nuam i ngah thei mate, hun haksa kawmkal ah hun nuam ngah hang ei. Vung Boi in ah sia teng lungdam lua ei, Topa thumanpha ngai kik thei ci hi mah ei, Topa thumanpha i zak theih zel, Topa kiang pana hamphatna hi ei. Mungno Hat Lang in ah Lai Siangtho sungah a pawlpi min a genna om lo ahi a siate, pawlpi cih gengen in a min nei lo ahi a ci. Amau hun lai-a tua minam pawlpi cih bel om loin amau hun lai-a a khua tawh kilo mate, tu hun ciangin a Bowling Green pawlpi, Indiana pawlpi, Tulsa pawlpi i cih dan a Philippine pawlpi na na ci ziau in ah, bang ci ding a, a minam min ahi a, a dang min khat peuhpeuh Lai Siangtho sungah mi min khat peuhpeuh tawh kilawhna cih sang, Antioch a om le Antioch pawlpi, Jerusalem a om le Jerusalem pawlpi kici ziauziau hi ei. Pa Cin Ta Lek in ah, hello, Topa thupha maw ci in ah hong nohset ei. In ah tua lo hi a, Hau Kip, MV Thang, James Tuang in ah amen ci in ah, Cin Nuam in ah i siate lesson kikupna za kik thei lungdam hang ei, i siate i biak Topa in ah thupha tampi hong piaksak ngiat hen o, i siate ci, amen. Nang zong Topa in thupha tampi tawh hong tuam hen o, lungdam ei. Tua khit ciangin ah Piang Lian, Ciang Chiang Gual Nam in ah amen ci in ah, Mungno Hat Lang in ah amen, kitel mahmah ei ci in ah, den ah siapa thugen laitakin ah gen in ah, GA Khai in ah thupi thei lua ei siate ci in ah, Cing San in ah amen ci in ah, a nunung pen ah SPN No Adventist in ah amen, siate na mel uh zong a muh nuam ngiat ei ci. Na Topa thupha mate, itna mit tawh na et ciangin ah tua bang hi. In ah live a en 65 pha ei. Tu in ah a maban zomto ni in ah Sia Thang Kim in ah Monday ni tingkhansa lesson hong hilh ding hi. Na le Monday ni a thulu ah kipumkhatna bulpi, kipumkhatna i bulpi ahi zongin maw. Tua hi in cin kei ni ah i kam ngah Lai Siangtho mun hong pia in tom gen ni ci leng, note khat le khat ki-it un, khat le khat lungsim kituak un, kipumkhat un, ci-in ah hong kun ngaungau hi. Ka hong kun hi, ci a takte hong kun ngaungau ci-in ah gen ni. A zomah i et tak ciangin ah hih lai munah tunga Lai Siangtho mah bangin ah ki-itna nei in ah khat le khat kilungsim tuak, kipumkhat un a cihna om mah bangin ah kipumkhatna i cih pen nam tampi tak om hi. Kipumkhatna khempeuh hoih het lo hi. Tua pen thupi ngaihsun mahmah ding hi a. Tua hi in ah, tua le tua kipumkhatna tampi tak om a, kipumkhatna khempeuh hoih lo ahih leh tua a hoih kipumkhatna pen bang hi mawk hiam ci a tak ciangin ah kiniamkhiat in ah maw, pumkhatna suak un. Kiniamkhiatna munah pumkhat omna pen amau teng pen kiniamkhiat lo in ah cihpel lawmte tawh kilem lo cih hong lem lo sak het lo ding hi. Hih lai munah kiniamkhiatna, kipumkhatna tampi tak om napi in kiniamkhiat in ah na kipumkhat un na ci se hi. Nungkal lesson bang hi leh Wednesday ni ah ka thanga mahmah pen bang la kik ding bang hi leh Jesu in ah Pa tawh ei pumkhat hihna pen min hong up theih nading. Tua khit takteh leitungah na hong sawlna mite in hong theih nadingin amaute a kipumkhat nadingin ah hih thupuak pen lunggulh takin ah a Pa kiangah nan thum hi. I kipumkhatna pen mite hong theih nading ahi ding cih pen thupi ka sak mahmah thu hi. Tua khit takteh Philippi a lian 2 a neu 3 le 4 hong pia in ah tua tawh kizui in ah dotna hong dong ve in ah kipumkhat theih nadingin pawlpi in bangci kalsuan ding hiam? Kipumkhat theih nadingin pawlpi in ah bangci kalsuan ding hiam? Dena Siang Mang Bawi hong gen mah bangin ah tuni in ah pawlpi hong kawk pian mawk hi. Tuni i lesson ah maw. Ok, hih lai munah i kipumkhat theih nadingin ah pawlpi in ah bangci kalsuan ding. A tomin ah gen lehang i zakzak sate mah bangin ah kiniamkhiat ding. Ei bek cih ngaihsutna lakhia dingin, ei bek kikhual lo ding, midangte no sangin ah midangte thupi ngaihsut zaw un cih hi ngeu hi. Maw, kiniamkhiat ding, midangte ei sang thupi ngaihsut zaw ding. Siate thu khawng dong pen a hoih a, i lungsim tawh kituak ciang bek a mang ding hi lo. Maw, tua pen thupi mahmah hi maw. En bel mang e, i deihdan a bat teh mang, i deihdan a bat kei leh mang lo. Tua pen hi lo. Maw, tua ciang hih lai munah kiniamkhiat ding in ah midangte thupi ngaihsut zaw ding. Hih lai munah i kithukim kei phial leh zong a langkhat panin ah a thu kisungte hoihtakin ah ngaihsutsak ding hi hang, ngaihsak ding hi hang ci. Church board tu ei ve ta. Na kidawm mawhmawh guai hih lai munah church board hong lut ta hi. I kithukim kei phial leh zong a langkhat pan a thu kisung pen hoihtakin ah ngaihsak ding hi hang. Church board agenda khawngte hi in ci. Lungsim kituak lo cih pen muhna a kibat loh man zong na hi thei lel hi. Thangpaih la kei un, i muhna a kibang lo pak bek hi. Maw, hih lai munah pawlpi sung khawngah kikupna meeting khawng tak ciangin ah hih thute pen ei a bek cih tentan cih khawng, ahih kei leh ei gen khempeuh hoih kisa lo se cih khawng om thei maw. Tua tak ciangin ah hih lai munah i muhna na kibang lo thei hi. Tua pen na kitelsiam mahmah un ci hi. Efesa a lian 4 a neu 3 zong pia in ah, tua ahih manin ci maw, Kha Siangtho kimakaisak in ah khat le khat kilemin pawlkhat na hihna uh na kipsak tawntung un. Kha Siangtho kimakaisak unla kilem un. Tua ciangin ah i kilem kei leh Kha Siangtho in hong makaih lo cihna ci leng khial lo ding hi hang ei. Tua ciangin ah Kha Siangtho i kimakaisakna le kilem in ah pawlkhat hihna pen hong kip tawntung ding hi cih thu hoihtakin ah hong na gen cian hi. Khat veivei tak ciangin ah Kha Siangtho in hong makaih lo in ah i pawlpi khawngte pen Mun khempeuh ah a piahtana pen bang hiam cih leh u le nau tam, bawng tam khawng dong makaih takteh bawng nei lote, bawng neute pen kibuai mahmah hi ve. Hih lai munah patau mahmah, Paul zong patau mahmah hi. Tua ciang Kha Siangtho na kimakaihsak un ci-in ah hong na vaikhak tangtang hi. Ka lawmte mi nih hong kiho in ah, na siapa uh pen tulai paizia dingin ah khetna uh ciah pian ven. Na pawlpi uh na kilemlem uh hiam, na nuamsa uh hiam cih ka gen mi nih kiho hi ve. A dawngpan bangci dawn hiam cih leh, hi mah hi, mi deih bangin ah hi zuahzuah kei mah, a hiang kha mi hi. Na ciamteh uh maw, thupi mahmah. Kha mi hi khatna, a nihna pen bang hiam cih leh, bangci dawn hiam cih leh, ka siapa un panmun sungah a u le nau beh le phung a naihuaite khat zong guang lo hi ci. Nak thupi mahmah hi maw. Pawlpi sungah i buaina pen panmun hang ahi ve tamzaw. Tua tak ciangin tua siapa hi, hih tengah sanggamte nih a kihona pen ka siapa un ah amah pen senior pastor ahi in, a unau a naihuaite zong pen pawlpi sungah panmun nangawn pia lo, guang lo hi. Panmun hang kibuai lua cih pen kitel mahmah hi. Ei a pen hi leh sia veve hi lo, siapi hi ding. Upa veve lo, a head hi ding. I cih to, i cih toto tak ciang kibuai cih kibuai hi in ah, Kha Siangtho i neih loh manin ah tua pen buai cih kibuai hi. Hih lai munah tuni a gen bel khauh pai pian ven maw. Kamsangnu lai-at mun khat sim ni in ah, Testimony for the Church volume 5, laimai 48na, Khazih tawh kipumkhat cih teh midangte tawh zong kithuhual cihna hi. Ahih kei leh midangte tawh kithuhual i hih nungsangin Khazih tawh kipumkhat khin cihna hi, cih thu hi. Cihnopna, Khazih tawh ka kithuhual, ka kipumkhat cih napi in mi tawh kithuhual thei lo cih khawng. Ahih kei leh mi tawh kithuhual cih na piangin ah Khazih deihdan ah i kalsuan tuan kei leh tua pen zong kipumkhatna man hi thei tuan lo, ci hong na gen kek leuleu ven ah. Tua ciang a nuai ah, ahi hangin ah ci ve. Hih bangin ah pawlpi sungah buaina khat peuhpeuh zong a om thei thu hi. A om phial leh zong ci ve maw, i lesson atte in ah. Kha Siangtho tua pawlpi mi a lunggulh nak leh pawlpi sungah lungkituah lohna om khak leh Kha Siangtho in tua tui daisak thei hi. I ut nak leh Kha Siangtho in daisak thei hi, ci hi. Tua khit tak ciangin ah i thutawpna, i khup nadingin ah i thulu ah pen bang hiam cih leh kipumkhatna bulpi i cih mah bangin, tua i kipumkhatna bulpi ding ah pen bang hiam cih leh pawlpi sungah Jesu pen a tawntungin ah laitat den ding. Jesu pen laitat den dingin ah Kha Siangtho kimakaihsak den ding. Tua hi leh kipumkhatna i bulpi cih pen Kha Siangtho makaihna le Jesu a tawntunga laitatsak detna, thudot pen a neihna ahih nak leh kithutuahna om ding hi, ci hi. I genkhelh om le Topa le a ngai, a za a ngai mimal kim in ah mawhmaina hong pia inla, Topan i vekpi a ding thupha hong hisak ta hen. Lungdam ei. Amen. Lungdam ei. Tuni in ah ken Tuesday ni a ban hong zom suak vet ning in ah, Tuesday ni thulu pen laite pa in ah, ei le ei kikhel maw, Pasian khelsak cih hi in ah, a Mang lai in ah mind implant or mind surgery. I lungsim hong kikheksak maw, ahih kei leh hong kipuahsak cih hi in ah, puah le khek kibang lo maw. Tawmcik puah vot in ah na ci pia ning in ah. Telsiam un la. Kho un lel, lel pha mahmah ing in ah. Zatui zong na zel sam napi in khat veve ciang a, a hun un ang suak thei geihgeih in ah. Telsiam vo. Hi in ah hih tengah tu hun ciang mipilte in ah set tawh na khempeuh a sa thu ta maw, khek mang. Hi in ah tuate lakah bang kihel hiam cih leh, tuma kum 7 lai khawng a ka siapa in ah mailam ciangin ah pastor-te lo ngal a dang khempeuh pen set tawh kikhek ding, siavuante zong set tawh kikhek ding, computer in a vekpi ahi ding ci. In tu hun te bel ka et teh, AI in na nak sep lua in ah, pastor-te sep ding nangawn AI in sem mang hi leh kilawm sa ing in ah. In keimah mah in zong ka Myanmar 3M ah set tawh kamsangnu laibu chapter chapter a tom kaih ziau in hih leng kingai. Tua hin computer in na nak sep mahmah. Ahi hang tua teng khempeuh pen mihing ngaihsutna sa a om pana tua ki-base a kigoih a kikuang na na hi na. Mihing lungsim i nasep zawh dan pen computer hih i program sunga kiguang thei sangin a sau, a gamla zaw maw, a tampi tak a tung zaw hin. Ahi hangin mihing lungsim pen a lamdan mahmahna i muh, i zak, i tuahkhak thu tawh i lungsim pen hong kisek na na hi hi. Tua hi ciangin na muh ngei loh khat pen nang na lungsim in bawl thei ngiat lo. Psychology ka na sin ngeina ah bang om kha hiam cih leh, lim khat hong lak ai ve, tua ka lim ka et uh cianga en vat leng kitel lo in, haiang lim taka en leng ui khat hi na, a mei, a del khat maw, in a na khat a peh sawm laitak na na hi na. A tua pen hih ci et vat leng kimu lo in, a hiang tel taka en, cian taka sauveipi en leng kimu in a. Tua pen a man bang hanga, tua lo a dang khat hong lak leuleu in a. Tua bel kitel ngiat lo. Tua khit ciang a man tua ka et masak uh pen ka siapa uh in a, a lim taktak pen hong lak, ci ni ui lim. A khat pen hong lak in a, ganhing hi na hiang i muh ngei loh ganhing khat maw. In a, a kibawl tawm zong hi kha in teh. Hong lak in. Hih a masa pen a kitel lo veve, a nihna pen na tel lo veve uh pen bang hangin a masa pen tel na hiam cih leh, na lungsim sungah tua ui pen mu ngei khin na hih man uh a hi ci. Tuni in a, denin kiphatsakna i cih, kipumkhat lohna i cihte pen koi pana i ngah hiam cih leh, i leitung naingan-ye te mate. Tuate pana i etetna, i zakzakna pana en tua teng pen ahi ding sa in a, i makaite khawng, i pastor te khawng kam dimdim a kidawng ngam ci ni. Tua teng pen koi pana hiam cih leh, gam ukte khawng a kiko ekekna pana, tinsia minsia cin Kawlten maw, i muh peuhpeuh a kicingcing na na hi hi. Tua pen a koi mun ci kikhen thei nawn lo, i khuak sungah hih khat peuhpeuh hong piang in a, tua i respond kik ding cianga a khuak sungah a omsa pen a na phente, a na zonte. Mate computer sung bangah gentehna file khat en dingin tua sungah pheksa, control le F mek dingin a i gelh nop pen gelh leng pheksa hong zongin a sungah om pen a mu lian ahi ve. Tua mah bang i khuak zong tua dan a na a sem hi na. Siate khatin pheksa khat hong hen, hong gen pen pheksa i dawn kik ding pen i file in na na zong in a, nak manlan lua, na zong in a, a muh masak pen bang hiam cih leh, nial kik pah o, ahi zong zahtak vet kei o, ci ahi zong hi na. Nungkal in a pawlpi mite khat tawh kimun, sia aw, thu khat lamdang ka sak mahmah le ka theih nop mahmah khat om in a, i siate pen i amau gen i thukim loh teh, amau tawh kinial ding hi teh, la zahtak dingin a hiang la nial veve ding, koici danin piang thei ding hiam ci sese ve. La nial ding, a man loh lam la gen ding, a hiang zahtakna pen kiamsak vet lo ding. A hi thei diam ci, hi thei mah ka ci hi na, a hiang na haksa kisa maw. En pen, en i siate tawh khat i thukim kei leh, thukim lo nial lian in a hiang la zahtak nawn lo. A nia kop mawk ai ve. Tua pen i khensiam ding thupi mahmah. Tua ni i lungsim sungah dena a om i cih, i sinsin, i muhmuh, i zakzak teng khempeuh i suan na na lutlut, na na lutlut ai cianga. Tua i cianga leitung tadin khawng, leitung du khawng, leitunga violence mate khat le khat kithuk lianlian ci khawng, i video zat la net khempeuh pen a kithuk vive ve. Hollywood en ding maw, Sente a en ding maw, bang en ding i et khempeuh a kithuk, a kithuk kik ngiatngiat vive ve. Tua kithuk kik khempeuh hih sungah guang mawk hih cianga, Lai Siangtho sim leng lususu ta leng, tuate i sim cianga lusu vet lo in, hup ziahziah, absorb ziahziah. Tua ciah hih sungah kikhen thei lo za om in a, tua in thuh kik ding, Pasian a cih bang ngaihsun nawn lo, kei thuh kik ding, a thuman deih ci bilbel in a, ei le ei kikhem. Tua ciah tuni a i lesson in a bang ci hiam cih leh, i lungsim pen nak zuau nak phuah mahmah hi ci ve. Mate, in a, a tua pen Jeremiah lian 17 a neu 9 mate, our own heart deceives. Ei le ei ong khem hi ci ve. Ei le ei a kiniamkhiat banga kibawl. Kei a kiniamkhiat pen ing, suh bang kipia le niamkhiat pen ci suh, a ong a, a ong a, i ong a, a awk nuam vive i ve. Keimah man pen ing a kici lian. Tua in ei le ei kikhem in a, pawlpi sungah buaina a pianna pen tuate hi ci. Tua hi cianga i lungsim pen ei khel thei hi lo. Tua cih nuam leng ngah lele ci. Ei le ei a kikhel thei ding kisa kha. I ki-ukzawhna pen ei a kikhel, a piangthak kisa. Sikan i neihna khawng a piangthak kisa, na hi lo kisa hi lo. Sikan neihna pen sikan neihna in, pianthakna pen pianthakna na na hi. Tua hi na a piangthak ding, ei le ei i kingaihsut mawkmawk a, ei le ei i hi ci kipum hi ciangin a, lungsim a khen thei, guh le guh ngek a khen zo, i lungsim ngaihsutna a khentel thei Kha Siangtho i ap kei leh, ei le ei kiphawk tawmna mawkmawk, ahih kei leh ei le ei a pualam puatham kikhekna mawkmawk tawh mihing nuntakna pen ei khel theih hi lo. Zong i khel theih pawlkhat hong om kha ve. Ahi hang tua pen pianthakna na hi lo. A khekkhia thei lian pen Pasian. I lungsim a khekkhia thei pen Pasian hi in ah, en khekkhia thei lo. I khel theih nengneng om le om kha ding. Tua pen sikan neihna nengneng khawng ahi kha ding. Ahi hang tua pen lungtang, nuntakna thak a ngah hi zenzen lo. Tua hi ciah Kha Siangtho nasep pen ei sep theih hi lo ahih manin ah, hih mun ah, Roma lian 12 a neu 2 a Lai Siangtho tawmcik hong sim hi leng. Bangci hiam cih leh, bangin hoih, bangin Pasian lungkimsak, bangte in kicing, Pasian deihna bang hiam cih thei ding, ci-in ah Roma lian 10 le neu 2 in ah gen in, tua sungah Philippi a lian 4 a neu 8 ah, sanggamte aw, a tawpna ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Hih bang thute na lunggulh un, ci-in. I lungsim pen bang tawh dimsak phitphet ding hiam cih leh, Pasian i thu tawh dimsak phitphet ding. Tua hi ciangah nisial a i ngaih, i muh, i et-ette i khel ding thupi. Tua i khel kei leh i lungsim sungah dawimangpa nasepna dim dingin ah, en hoih i sak pong hang puatham bek kikhel in, a taktak ah tua teng khempeuh i zakte, i muhte, i ngaihte, i painate i khel ciangin ah Topa in ah ama Kha Siangtho tawh hong hopih to pan thei in, tua sung panin ah kikhelna om thei ding hi cih gen nuam ing in ah, tun comment pawlkhat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah a maban zom ni in ah. In tulaitak live hong ngai 77 pha, thupi lua maw taw. Mi tampi takin Pasian kammal zakna ding hun pia. Tua sungah comment a limci zaw deuh khat hong sim ning in ah, Do Mung in ah, hun hoih hampha, hun pha sung panin ah, sungah lesson za kik thei i hih, ka hih manin, ka hinna pen Topa tawh kinai zaw sem ei. Suangpi nu hong hopsawnna panin siate thugente zaknop mahmah ei ci. Suangpi nu, Sungpi nu mate. Sungpi nu hi zaw in ci. Sungpi nu i hopsawn dan hi ei, lungdam ei Sungpi nu, na nih un ah lungdam ei mate. Sia Kip in ah, hello sia teng, Topa thupha, thank you, amen, ci in ah, tua khat hong comment ei, lungdam ei. Hi in ah, tua khit ciangin ah, Songphut Lian Mung in ah, practical ngiatngiat ding hi, hi mai ei. Ci, na khih lua. Thugen siam khat in ah, thugen ciangin ah i gualh dan ding ci in ah, introduction, body ci in ah, a tawpna conclusion a kici ngei hi in ah, aman conclusion ci lo in ah, conclusion om lo, appeal le practical ci se ve a tawpna pen maw. Tua mah bangin ah, conclusion hi lo in ah, practical ding hi, lungdam ei. Sanggampi a cih a khawng in ah, a thulu mahmah zong hoih lua ei ci, mate hi mai a thulu zong hoih, zong cin nophuai maw, deihhuai. Numan Engman in ah, ong lap kei mawk hi ngei siate, na lap tantan hi in ci, na cian lai teng na ngai kik o mate. In ah tua zah ci ni in ah, tu in ah Wednesday ni Pastor Lian Pau tawh kikum ni in ah, aman ong gen in cin, amah hun a pia hi ni, lungdam ei. Wednesday ni pen a thulu pen Khazih lungsim hi ngiat in ah, hih ka muh ciang, hih lesson ka muh ciang ka lungsim hong sukkhak mahmahna pen Khazih lungsim i nei zo takpi de aw cih hi kei bang maw. En a hiang Khazih lungsim nei loin vantung gam tung het lo ding, tua bel um ing, no zong um dingin hong deih ing. Hih Khazih lungsim tawh kisai tawm hi takah a gente sianpiah suk ni in ah, tuate Lai Siangtho a thupi mahmah Philippi a lian 2 a hong sim ning in maw, hun i neih lai leh Khatna, Topa Jesu lungsim pen i theih nadingin mihingte lungsim khat gen leng, 1962, 63 kual lai-in ah Muhammad Ali a cih boxing siam mahmah pa khat minthang mahmah laitak ahi ve. Kei bang Tonzang ah tan 5, tan 6 ka sim lai hi in ah, hih Muhammad Ali in ah a kampau ah boxing tawh kisai in amah a do zo om lo ahih ciangin kei ka lian bel hi ci hiau ahi ve. In ci ngam ahi ve. Kuaman zo lo mawk ahih teh kei ka lian bel hi. Ahi zongin hih Ali, Muhammad Ali i liatna pen Pasian thu umte a dingin etteh huai het kei mah tawh. Tua pen bang hang hiam cih leh gen suk ni. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu lungsim bang hi lo. Topa le Jesu lungsim leuleu pen Hebru a lian 4 a neu 15 le Hebru a lian 5 a neu 8 sungah a genna sungah maw, Topa Jesu pen mawhna nei kilkel loin hih leitungah nungta thei hi. Khatna. A nihna maw, nang le kei thuak khak loh ze-etna a thuak khat beek om lo. I thuak ding ze-etna maw, ka gen nopna ah mihingte in kei a nasia zaw deuh, kei a hi leh kuaman thuak zo ken teh kici nuam ciat ei ve. Hi lo, ei thuak loh a haksa zaw Topa Jesu in thuak in a thuak loh khat beek om lo hi cih thu mah. Tua manin hih Topa Jesu nundan Khazih lungsim cih pen a neu het lo hi in ah, hih takah khat a Lai Siangtho ngiat sim ngiatngiat sin ni, nasia mahmah maw. A dang ka gen man kei zongin hih a Lai Siangtho Efesa a lian 2 a neu 5 pan sim ni aw. Topa Jesu lungsim kei cih mawkmawk ahi lo. Khazih Jesu lungsim puak bangin note sungah om ta hen. Paul kammal ahi ve. Tua mana Khazih lungsim koici dana a neu 6 ah, amah in Pasian taktak hi napi-in Pasian tawh ka kikim hi ci let tentan ding ngaihsun lo hi. Khatna Pasian taktak hi. Hi lo lai ve. Piangsakpa hi. Ahi hangin ken ka Pasian hihna khah kei ning ei ci lo hi. Amah le amah bangmah lo bangin hong kikoih a, sila bangin hong om a, mihing bangin hong pai hi. Ngaihsun taktak leng Pasian takpi mihing banga hong suahna pen nasia lo mahmah. Genteh ding hi leng ei mihingte leikha suak ding a ut khat bek kiom lo ding. Tua pen nasia lo zaw lai maw? In hih takah mihing mel hong pua-in hong kiniamkhiat a, sih dongin thumangin singlamteh tungah sihna hong thuak hi. Ngai o, sih dongin thumang ci hi ei. Tawlkhat mang, khatvei mang, Sabbath khat, Sabbath nih mang, kuata khat sung mang ci lo. A sih dongin mang in singlamteh dongah hong si hi. Tua ahih manin Pasian in amah pen a sang pen munah lamto a, mi khempeuh sangin a thupi zaw in min phat hi. Kiniamkhiat leng Topa nong lamsang maw? A kilamsang nuamte Topa niamkhiat. Sawmna ah, tua ahih manin vantung leitung le leinuai a om mi khempeuh Jesu min pahtawi in khukdin ding uh a. Ngaihsun o maw? Vantung leitung lei sunga omte Topa Jesu min pahtawi-in khukdin ding uh hi. Tua a khukdinna pen koi lai ahi, bang hun ahi? Ngaihsun lecin mi khempeuh thakhat thu-a a khukdin khawmna pen kum 1000 manna khit teh Topa Jesu in panoramic view a lah khit ciang hi aw. Ngaihsun o, thu tampi tak kihel mate. 11na, Jesu Khazih Topa hi ci-in lei khempeuh in pulakin Pasian min a thangsak ding uh hi, ci zensa mai ve. Tua mana hih Topa Jesu min, Topa Jesu lungsim bang a nei kha teng pen vantung tung ding. Ngaihsun o, nang le kei ka za lo ci kenla, Jesu lungsim bang i neih kei le maw, vantung tung lo ding hi hang ei. Tua hi leh nang Jesu lungsim bang i neih ni, nang le kei bang kisam a? Tua i gengen Pentecost pawi-ah a buak Kha Siangtho kisam hi hang aw. Mate lian 25 sunga numei haite ngate zong a kisap uh maw, Kha Siangtho hi aw. Kha Siangtho i neih kei le maw, vantung tung lo ding hi hang. I lesson na sia sa mahmah ing ei. Topa in a za a ngai khempeuh maw, phattuamna hong neisa khen o. Jesu lungsim bang i neih zawh nadingin maw, thu nget kul e, ki-ap kul e, i complete surrender ci-in i vekpi-a i ki-ap kul hi aw. Topa in a za ngai khempeuh thupha hong pia hen. Amen. Lungdam ei. Ya, comment khat le nih ang sim ning ina, Mungno hat lang ina. Tua bel, vai siang pen sai ngei Sia Kham Bawi, lungdam ei ci. Bang lian a gen hi diam thei khang in maw. In lungdam ei. Tua khit ciang ina, Cingcing ina, siapi teng tungah lungdam lua ung, Topan a thupha le hong sangsak den ta hen, thuphate hong sangsak den ta hen ci. Amen. Nang zong tua thupha na na sang o, lungdam ei. Ina tuna a maban zom to ni ina, Dr. Dalmang ina, Chiatabrini, Thursday ni, sangkah ni nga ni, aman ina, sangkah ni li ni maw, aman hong gen ding hi, lungdam ei. Khai le, kei ngah thulu pen a Manglai ina Mystery of Godliness ci ina. Ei pa pawlkhatte ina Pasian zia thuthuk a ci lo, biakna zia thuthuk a ci lo. In mun na khat kei le a kiselsim thuman ci leuleu kikkek in. Ahi zong ina a Lai Siangtho simsuk lengah hong kidawk lel in cin. Thulu thuah a man kei zongin phamawh kei ina. Masa penpen a Korintu masa lian 8 neu 2na a kigelh pen sim ni. Mi khat in thu a thei-in a kingaihsun leh a taktakin a theih dingin a kilawmzah a thei nai lo ahi hi, ci kik ei. Paul kampa maw, thei kisak leh a taktak a thei khin nai lo lua hi zaw hi hang. Bang gen nuam hiam? Mihing pianzia, na khempeuh thei khin ci om lo hi. Na khat thu pen kisin beh in zong kithei to thei zel hi. Diakdiak in a gentehna Tothum Pasian tawh kisai le mihing in a pianna tawh kisai khalam thutakte zong tua bang mah in a phawk zahzah sin to dingin kitheih behbeh hi, thei khin ci om ngei lo hi ci hong gen nuam hi. Paul in a biakna tawh kisai thuthu a gen ciangin a lamdang takin a Khrist in mihing hong suahna a gen ahi hi. Hih thu pen tawlnga in a kisin zongin i theih bei ding hi lo hi, ci hong lak hi. Jesu mihing in a hong pianna in bang pulak, bang zia le tong pulak hiam cih tawmkhat en suk ni in a, Lai Siangtho mun li khawng pen ken mun khat pan hong simkhia ning in a, Hebru lian 2 neu 14, 18 sungah Jesu in mi hong pianna tawh nambat khat, a sihna tawh sihna mangpa Satan a suksiat theih nadingin khat. A nihna, sihna panin a mite suahtaksak theih nadingin thum, mihingte mawhna maisak theih nadingin li ah, a hehpih thei le a citak siampi lian pen a suah theih nadingin, a ngana ama pumpi in ah zenna le gimna thuakna tawh tuni nang le kei in tua bang i thuak tak ciangin kei aitangin palai a sempa in ah hong huh thei den hi cih hong lah dingin Jesu pen mihing suak hi ci. Tawntung Pasian, Pasian Tapa in ah Kha Siangtho nasepna tawh in ah Luka lian 1 neu 35 ah Mary naubu sung pan hong suak khia in mi Pasian hong suak hi. Amah le bel God man ci in ah, Zomite thugen takte a lehlam ta pangpa ve maw. Pasal numei ci, numei pasal, le le tang i ci dan ah zong i tei tak ciang a Pasian mi kici lo, mi Pasian ci a zat zang ei. Ciangtanna nei lo tawntung Pasian, a si thei lo mi hong suak, a si thei mi hong suak hi. Paul in a biakna thuthuk, ahih kei leh Pasian zia thuthuk a cih i thulaigil in ah hih thu a gen ahi hi. Timote masa lian 3 a neu 16 ah hong gen hi. Philippian lian 2 sungah kamgui khat hong om in ah, tua kamgui sungah Lai Siangtho mun dangah a kigelh bel lo khat pen tuni in ah a tomin a en suk pak ding hi hang. Paul in ah tua ama gen kamgui khat pen Khrist in mihing in hong pianna a gen ahi hi. A masa pen in ah bang hong gen hiam cih leh Pasian mel pua napi in Philippi lian 2 neu 6 ah mel cih tak ciang ah morphe ahih kei leh form, Pasian lim pua napi in ci kammal hong gen suk in. Hih tengah eulogy sin takte milim in ah ei lim om in ah i form om in, Pasian zong Pasian in ah tawh form tuam na nei ve. Mihing in ah tua Pasian form tawh kinai huai in kisun in ci in ah, pawlkhatte in ah, i mihing zong hih ci bang liak lua, hih tak Pasian zong hih bang liak lua mah hi ding hiam ci in ah, Pasian form tuam nei, mihing in form tuam nei in kisun uh cih pen hih teng hong gen suk hi. Tua hi in ah amah in ah Pasian ahihna a gen nuam hi a, Jesu in Pa tawh kizakim ahihna Johan lian 1 a neu 1 ah Pasian mel pua ci kammal hong gen suk hi. A nihna ah kiguak suaksak, kihawm suaksak, Greek a bang ci hiam cih leh ekenosen ci kammal zang in ah Philippi lian 2 neu 7 ah mihing a suah theih nadingin ah Pasian ahihna tawh a neih a thuneihna suahkhia in ci hi. Mihing ahihna tawh zenna le sihna hong thuak thei pan hi. Pasian pen si thei lo hi. Mihing ahihna tawh amah hong si thei pan hi. Pasian ahihna hong suahkhia hi. Kiguak suaksak hi. A nihna, a thumna, amah le amah kiniamkhiat hi. Pasian a niamkhiat lo, amah le amah teeltawm in hong kiniamkhiat. A si ding takte ka nuntak hong pia hi ci-in amah mah in teel in piakhia. Philippi lian 2 8 tawh hong gen hi. Sorry, Philippi lian 2 a neu 8 ah amah le amah kiniamkhiat ci kammal hong zang hi. Mihing a suahna tawh Jesu in van le lei ah a thuneihna suahkhia in sila a suahna pen Lucifer ngimna tawh hong kilehbulh peuhmah hi ci hi. A lina, singkhuam tungah sihna. Philippi lian 2 neu 8 ah hong gen in ah, vantung a Pa tawh kilemna thukumna ah, Council of Peace, a geelna bangun Jesu in sih ding hong teel tak ciangin, tua a teelna pen buaina khempeuh le buaina, tua kan a buaina om nawn lo hi. Zechariah lian 6 neu 10 hong gen hi. Tua sihna hong thuak ma in ah a teel khin hi in ah, a teel khit bangmah in ah Mosi tungah na hong sem in ah, Mosi in gamlak ah sumngo dalgul hong khai in ah, tua pen Jesu lim a cingna hi. Tua pa sung in ah sih ding hong teel, Mosi hong sih ding a teelna hong lakkhol cih pen hih tengah ciantak hong gen suk hi. Tua bangin ah eite in ah ama sungah, Jesu sungah Pasian mai-ah midik i tan theih dingin Jesu in ah mimawh hong suak hi. Korintu nihna lian 5 neu 21 ah tuate hong gen suk hi. Tua hi tuni thiang khempeuh ngaihsut tak ciangin ah Jesu in ah ama teelsuk ngiatngiat, Pasian mel pua napi in mihing mel pua ding hong teel a, amah mah in kiniamkhiat ning ci-in amah hong teeltawm a, amah le amah kiguak suaksak in, pua tentan loin singkung a sihna hong teelto a, hih teng khempeuh makte pen bang piang hiam cih leh kiniamkhiatna ahihna hong laksak hi. Tua hileh Tuni-in ah i lei ngaihsut dingin ah Jesu in ei dingin singkhuam a kahna le a kiniamkhiatna ah i muh ciangin, i muh bangin ei zong bangci-in Pasian tungah ki-ap zaw le kiniamkhiat zo zaw ding i hi hiam cih lungngai tek ni ci-in ah tua teng tawh ka mungfai khak hi. Lungdam hi. Kician takin ah hong gensak sia teng khempeuh na tungah lungdam hang ei, lungdam hang ei. In ah, Friday ni-ah quotation, Ellen G. White gelh manuscript 36 laimai 1885 kum ah a gelh hi in ah, tua sungah a khawk, tunglam teng tawmcik a bun mahmah ka sak khat hong sim dingin ah, a hoih vive hi te lakah maw. Mosi in Khazih sang a kah mah bangin eite zong sang kah ding hi leng bang peuh i sin, i kisin tam maw? Kiliatsakna peuh, ei le ei kilaptoh ding peuh maw? Hi lo e. Hih sangah kah kha leng lungnemna le kiniamkhiatna hong khangtosak ding hi. A theihhuai teng thei khin zo ing ci-in ngaihsun kha kei in ci. Khazih sang a kah hi lehang, ei bel tun Sabbath School, Lai Siangtho sinna sang a kah hi hangin ah, Khazih sang a kah hi lehang, tu laitak Khazih sang a kah hi hangin, bang i sin ding a thupi penpen kiniamkhiatna, lungnemna cih khawng a sin ding hi hang. Tuni-in ah hong thungai kha teng, denin a sia tengin hong gen teng vuicing thei mahmah in ah, i pawlpi sungah a kilim, a kilemsak lo ding a, a tata pen ei khawng kihi khinkhian kha thei. Mi teng a sut tuahtuah khawng pen ei zong na kihi kha thei. Tua hi ciangin kei a khawk sung panin a dena kigen ahi. Ei le ei zong kikhem thei mate, kei hi keng, hiapa hi zaw, siapa hi zaw, ahi zong, hiapa hi zaw zong kici kha thei. Ahi hangin ah lungsim pailet a a mu pen Pasian Kha Siangtho ahih manin ah, Pasian Kha Siangtho tawh kitelsit inla, ki-ana vet kenla nang le nang. Mate, ki-ana vet kenla, hoih takin kisit hi lecin, a kiniamkhiat ding kisam pen nang zong na hi khinkhian kha thei. Tua hi ciangin ah Topa in ah tua na zak pen na nuntakpih dingin, i nuntakpih ciat nadingin ah i tan ciat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I hun zawh nadingin ah lungdam kohna Sia Thang Kim in ah thungetna hong nei in cin, tua khit ciang tuni i vai a, a bei hi in ci ei. Lungdam ei Sia, thungetna. Itna le hehpihna tawh kidim vantung a om kumte biak Topa Pasian, ka hun ka vaite khempeuh le ka nuntaknate khempeuh nangma kiangah apin thu kong nget mah bangun nong dawng a, nong za a, ka thusinte uh Topa nuamtak nong gualzawhpih man lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Tuni in nangma kammalte genkhia in hawmkhia hi ung. A zui ding le a cing dingin a ngaite bek hi lo a, kua hilhte mahmah ka hih lam uh zong Topa hong phawksak in. Tua bek tham loin na kammalte siangtho in thupi hi. Ahi zongin a gen a pulakte mawh nei a kicik lote ka hih manun nang i deihna tawh kituak lo genkhelh a om khak zenzen leng Topa tuate khempeuh mawhmainate hong pia in. Hih bang na hunte nuamtak nong gualzawhpih mah bangin tuzan tawntung mahmah le mailam ka nuntaknate khempeuh uh zong nangmah i makaihna bek tawh gualzawhna ngah ding ka hih manun kote hong nusia lo a nong tonpih tawntung ding lungdam thu ko kawmin hih thu ding khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ngen hi, sangin vantung kote biak Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei le sia teng, hong ngai teng zong lungdam ei, comment hong sim beh nawn kei ning in ah, ahi hangin ah Topa in ah hong simsak hi in cin, nong kihel tek uh, nong share sak tek uh lungdam. Mai kal ah tu bang hun, tu bang mun mah ah kimu kik ni. Topa in ah i tan kim ciat dingin thupha hong piaksak ta hen. Bye bye. Bye bye. Bye.